Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei Feast Day of the Presentation of the Lord. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista ravkai khou kat guloumei tuang feast khou aniu gaychamv gaengchamv ni khou, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 2, karian 22 khou rui 40. Moses tuang riakdanv theilayna kanei pumc nthanpui thau swpui ganv tangc pwkhou Jisu ta Poubauhmei khou kat gut khang Jerusalem khou phungc guang the. Nac reymei gaanvmei nac guay ta Poubauhmei khang rey patlou ni nai e twna Poubauhmei tuang riakdanv khou hylouna nai ti nai e. Poubauhmei tuang riakdanv khou saloumei theilayna akhouhna kanei hamh e thei aphina kanei katlou khang e. Khoutei kazanc Simeon twna kawmeipu ganv khat Jerusalem khou nai khwan e. Kamei hei ravchap tatmei khatni rav ningthukmei khatni Israelmei ta swmloumeipu ta nkhwanna bammeipu khwan e. Bumaengh Nthanmei kakhou bam khwan e. Kamei theih mak khou Poubauhmei tuang Messiah ta kamei how puni twna Bumaengh Nthanmei rui kakhou dinclou khwan e. Kumna Bumaengh rui zaylouna kamei ravkai khou guang the. Khoutei kariak theilayna ngana khou talou nipui thau talou khang Jisu ta kapui kapu rui phungc guang pwkhou, kamei rui ngana tei puanna Ravguangc ta thuanna sa e, He Kaipouc, ntaw thu nang bang ai zu zuna ta kan ni the. Nang rui nriakloumei tei guang tang the. Kalam thu, nang rui tiiloumei kaloumeipu amik kahak rui how the. Nang rui meic guayna mikdanv khou chamdaloumei ti hei how the. Zentelmei guay khang galoumei riu khatni nangmei Israelmei khang hymdaihmei e. Mi hei kumna mi ngana lam khou hei saloumei khou tei kapui le kapu tei ha la la the. Khoutei Simeon rui kaniw khou suaihiamlouna kapui Meri khou sa the, Mi na khou hei Israelmei meic mpeyna bou khang khatni dingthau khang tiilou kan the. Khatni mi na hei meic nunc rui nuh zihna sa bammei tuang tei madanhmei tuang sw puni the. Kumna meic mpeyna lungning ndauh pat puni the. Khoutei baengsaeng rui nang lungthu biu puni. Khoutei Asher kaikhwangmei Phanuel na aluhpui kazanc Anna twna kawmei karahpei simei muhzwngpui ganv khat nai khwan e. Kamei mina kaga le tingkum 7 lungclouna, ntaw tingkum 84 nganvmei hei amai swna lungc bammeipui khwan e. Kamei ravkai khou rui tat pat makna, zingbangc kalaan kalumna munthiangna huayney bammeipui khwan e. Mi ding khou tei kaniw daeng khou guangna kamei rui Ravguangc ta thuanna Jerusalem ta thuakloumei ta nkhwan bammei nunc khou mi ngana lam khou tei salou the. Poubauhmei tuang riakdanv theilayna ta nimei thau guay talou luailouna, kaniw Galili khou, kaniw ram kaidai Nazaret khou han guang ta the. Kumna mi ngana tei kapum luan dai thauna, kapumtan tan thauna, tan thau the, kamei ningting padik the, khatni Ravguangc zauzian kakhou nai khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziantiakmei sai kaina guay thiu, asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngak bammei tuang feast hei Presentation of the Lord, aniu Poubauhmei Jisu Khrista alau ngana ta hei Jerusalem ravkai khou Ringhpouc Ravguangc khou katloumei ta aniu ruina ningtowna ngak bam tuang e. Mi tuang feast hei ni amu ama swmei panty, father sister swmei panty Ravguangc khou consecrate swloumei nunc ta neihla zaenggaymei tuang feast twna chaeng thau nina pi tuang the. Puipu swmei kaikhunhmei kaguay alau thiam thei Ravguangc khou consecrate swna katloumei kaguay ta ni neihla zaenggaymei tuang feast twna chaeng thau nina tuang the. Kaipouc Khrista zaeng khou baptism laalou kamei kaguay Ringhpouc khou kalat tuang e twna nangniw guay khou tithay e. Mi tuang feast khou nangniw guay ta ni meic kaguayna ta neihlamei tuang Presentation of the Lord tuang feast twna chaeng thau riulou rey pi tuang the. Zaeng 40 tang Poubauhmei Jisu Khrista ta pualou tangmei tang hei Israelmei tuang riak khou Moses tuang riakdanv khou hyloumei theilayna, kapui kapu Joseph Meri kanei ruina Jisu alau mpouh ngana ti hei Jerusalem ravkai khou katlou khang khatni tinthuilou khang guang tuang the. Sei tuang tingmei khou hei, heikumna kakai kaikhunc ruina, thanmei Nazaret kaikhunc ruina, ryanra ryanriumei, tinduangmei, lungcsimei rui padikna bam khwan sini, aniu khang gaychamv nthan kanmei tuang cham tei dinclou e. Kakai kaikhun hei lungcsimei kaikhun khwan e kum tina, phina kanei, hamei thei khouna kanei kat ri nai e lungcsimei kaikhun, ziu kanimei phaan khang twna hyloumei tei. Sei hei lungcsimei kaikhun tei phina kanei, heikumna phungna guangna ringhpouc khou kalou kan e twna aniu rui pa tow the. Nguay, riakdanv rui thu, lungcsimei kaguay thu, heikumna phina hamei thei khouna kat nuh e. Saloumei tei, Poubauhmei Jisu Khrista lungcsimei lun swna, lungcsimei kaikhun khou swna kamei ruina guanglou kan the. Aniu towna nunc hei lungcsi ryanramei khang, khatni aniu lungcsi e twmei ta thay lana, lungcsimei nunc khang kadanmei tuang nai bam cho? Taitu taizang khou tu kathau zang kathau mak khang, hamei thei, seniu senpa, sinsw sina sinsw khang, aniu nac nunc ta nzam bam cho? Ai ni lungcsi e, nang ni lungcsi e. Heikummei thei, aniu khang suang lungcsimei ta kadan bam cho? Nazaret kaikhun hei nthan kanmei khatni Ravguangc khou lwmmei kaikhun e twmei ta ni aniu khou tiningtowloupui tuang e. Samei kiu thu kaniw hei Moses tuang riakdanv, ti hei kaniw tuang riak hei piu suina piu the. Aniu guay tuang Christian thau, Catholicmei tuang kaikhun thau, Christianmei tuang thau hei taanv suina taanv dai, kaikhun ravsuai salingna kalum lingna kalum dai, ravkai taling dai, church tuang tithe hei tii suina tii dai. Hamei thei, nang ruina nang tuang phuamling rui nchamloumei tuang sacrament kaguay piu suina piu bam dai. Aniu kakhatlou khang nai tabui cho tiki, Jisu Khrista ruina kapui kapu lat piuna lungc guang kan e twni sa e. Samei kiu thu, aniu kaikhun khou puipu ruina cham suina chamloumei kan khou nac nunc guay dai thau e. Tabui sa cho ti tei sei tuang gaychamv khou khamhliangmei tuang riang khou tei, meic nac mpouh lana tei ningting rui padikna, khatni Ravguangc zauzian rui padikna dai thau kan e, kapumtan khou, ningting khou. Heikum zaeng khou ruina tingkum 30 kapui kapu daeng khou, kapui Mary ruina nchamloumei khatni tithayloumei kaguay tei ruina katuang tingkum 3 tuang missionary tuang chaengkam khang, Poubauhmei Jisu Khrista tuang chaengkam khang nchamlou e. Heikum zaeng khou ruina aniu tuang kaikhun khou ni puipu rui cham suina chamloumei khou tei, nac nunc guay ruina lat suina laalou thei, nthuk ge na Pope Francis rui ni salou e. Samei kiu thu, aniu kaikhun khou ravsuai ravdam lan chammei tuang thiak tei ruina khatni naptu ni khou rav kalum chammei tuang tei, hamei thei, Ravguangc ma khou nchamloumei tuang latkaeng khat kathu kanei tei ruina, ravkai khou hamei thei catechism class khou nchamna Sunday pum nchammei khou suang kangam dai bam nuh e, thuk bam nuh e twna Pope Francis salou e. Hei kiu thu puipu rui nchamloumei tei aniu khang kage nai kan tuang e twmei tei tinthan thiatna dinclou the. Asei tuang feast khou, Feast of the Consecration or the Presentation of the Child Jesus tuang feast khou ruina aniu laatow nimei tabui nai cho? Mpeyna laatow khang nai the. Aniu pumc aniu du hei ni kaipouc khou katlou khang, taanvmei ruaimei kaguay hei aniu ruina Ravguangc khou katlou khang kage nai e twmei tei aniu laatow the. Simeon khatni Anna kanei ruina ringhpouc khou machunna khwan bammei tei tiguang tanglou kan e. Aniu ni tarihmei nai ti thei, ringh bam how puni de. Aniu ni nkhwan saengmei kummei thei, aniu khou Ravguangc tuang pumtan ruina katuang zauzian khou tei latpiuna khatni aniu rui taanv nimei tuang duan tei taanv suina taanv bam ti thei, zaengni khat thu ringh bam aniu khang laatowmei ganv nai puni. Tingmei pum khang aniu khang ni gay tuang, gaypui tuang, khatni katuang gay kanmei tuang lat ruina titatlou bam de. Simeon ruina sa kan kumna, Hei kaipouc, ntaw thu nang bang ai zu zuna tat kan ni the, nang rui nriakloumei ganv tei guang tang the twna kamei ruina kaipouc ta kamik kamak kahaw rui how pui kan khou, zu zuna ai thu thei nuh the, zu zuna tat kan ni the twna sa kanmei kumna, aniu ni tingmei pum zaeng thak kei pui kan khou zip kei ni khou, kaipouc nang rui akhang zauzian gaymei tiilou the, ai zu zuna zip kan ni the sei thu suaihiamlou tho, atuang zibang zingbangc tei hei kumna lau thuan thau da nina, tingmik than patmei ganv khou nang tuang ramgay tei neihlamei zaeng gaymei tei laa dat khang twna aniu ni kalum khang kage nai e. Heikumna Anna muhzwng pei kamei rui ni Ravguangc ta thuanna, sa karuh kumna ringh bam tei kamei how pui kan khou, Ravguangc ta thuan kanmei tei kumna aniu guay ta thuakloumeipu hei nzianna bam e twmei tei aniu ni thaylou khang kage nai the. Kumna mei kaguayna khou neihla zaeng gaymei tuang feast twna chaengthuan riulou taimei tuang the. Kumna aniu lung, aniu du, aniu kaikhunc, aniu touna nunc, aniu maansei kaguayna nzianmei kaguay ta Ringhpouc khou kalou dat khou, Kaipouc Jisu Khrista kamei kahak ruina Jerusalem ravkai khou kapwm kahak kaking kumna aniu ni Ringhpouc khou kalou e the. Nthanmei tuang kaipat swna, nthanmei ringhmei tuang karim gaymei tuang kaipat swna Ravguangc khou kalou nuh e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.